Kardom, ili runing tikathar, tini ada pabirta, ang tonten, arju ponta. Indian Crate Rock Karbi Film Society amahangke thek arani ke pamanpon. Karbi Film Society mati thi hekpen KFS Indian Crate Rock mahangke thek arani Langkung Habe Memorial Town Hall along Talonpon. Bangso ke Talonpon along alohi sarpo aman pen Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department EM Surja Rongphar Lumbajong MSc Joni Timung KCS Meipu Chandra Singh Kru Karbi Film International Film Award Kelongdun Mirbin Film Director Dhoniram Tiso Lapen Ongdong Mankedo ke thekidingatum chetongdun KCS Meipu Chandra Singh Kropen ke thanpon ke film director actor actress atum kedo ke thakpi minangji lapen Isi lamkan arjan lapen lunkan arjan jongsi shooting apor ahut horjun rong pulote apor atengpen shooting un edaji pusi ningjepon lapen Karbi atumalong lunbari mate Karbi folk song Sabin alun pirthe adang along kache thangplup ajo Kolkata pen wangsi Sabin alun drama ke klem ponjia phan Karbi artist nang pidun nangji lapen bangso drama ke klem jilake chitia chiklopen si pangcheng pon poputa birtha kemialam thanpon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen ke thanpon thuke Karbi Anglong Autonomous Council season budget along Karbi Film Society aphan 10 la pabat pon thupo lapen Karbi Film Society atum jada program na hongle bi ponji pusitame hall anam ki Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoy pen si pipon pusi chechak pon Samilang sopen long bamoning ti Karbi Anglong News Karbi Film Society himpen nitum kechuru party no athe alangli Karbi akhei bhan kamatha Karbi alamarjan Karbi jutang bhan kamatha pen ini le thotta Karbi Film Society reng bernangji ka Karbi alamarjan reng bernangji Karbi khaya jutang aning rupaman so yang song le nai po men pen ini bang aprang bang lakkep ape non uthot aning kan ban apu lakkep laking koi ningkan isi sielong Karbi Film Society aphan council long ki poni phan lamchak yelo takecheng lakkep bang lakke long pono lapen ke bang lang ningkan pen bate non nakile jam ningkan pen bate lain koi si long pono so ke ni pan yar pon society in ben long ni ke panje ko bang ko na panje ni panje bini ke jasemet ni tum nong ke panje pon bang ke bangkre troxy phan ke ni tum nong e panje pon mate kartu pon lo lapen thu la production mang dupik film production lok si trok kepra trok do non an tum long gelong pon sta chet chat do hilang pon ta som thak si trok si kep so se music videos tum do ba kapre entertainment na production do lai tum ha tum ba chat tum lo ada la pesan program nang itu non akran ti bai pon bot lang program ke jasemet ke nil tum ke nong ke ningkan sielong ko pipia program si klem ponjimal aso calendar program bang nil tum di pon ko neng ke dam tang dan itum long bichi du Karbi telen han pula so singing bilo peneng manga ko nil tum di pon ko long bichi du Karbi telen han la bang ke dance competition la penisi bang ke muno acting drama putha ga insi chipati pon bang itum nong ke mang pon ta du la pen Karbia film award ni tum jungjung laso film society hen pen award pajiri phamta ni tum chisik ponelo chisik pontang lo la pen te Karbi alamarjan artist tum an se thek nai ya phani tum seminar workshop laso bi claim ponjita ni tum chisik ponelo la se achuklo ba arni hot ponchok ancholo nang ni tum la ni kan ket rokong bong nang tum film society tum ki claim ka dam apothak akisung sabak khapon jima la bangke la hello film ke ningkan suri nira narkep aningkan prang beta penan ke cinema dulo kapre production and claim pon bomo sita Karbi Film Society bu amahang ke thek on bangke lake la ningkan suri nira narkep aningkan lake atul films ko tumahin pensi Karbi Film Society bang amahang ko thek pon lo la pen te intom pipin ni tum la bangso society bangke intom pipin se non kan thokan so bang pen la bangso akisung bangke dulo Karbi lamarjan ke iltum jutang jubat nim rukom bhan iltum pareng nang po phan ali po phan ali ke jise kam long le Karbi film klem lo bulotang le ade long ki punang ta thelong le ane cinema ali do pigo producer bang lakh crore ekdom ali dulo ko thelong le sitame isi bangge itum cipindak meme ciparuka meme bangge la halo akapret akhai tum nangit ko ateng ke asam long ke
tanong pe North East long ke Karbi Assamese pen adun ke Karbi khai tu melo la som la marjan an ke claim adun kidun kri ke pusi ado eta na Karbi Thomas Council pen Karbi Film Society pan budget kuan guna kontrasigi. Karbi Film Society ban council pen budget kolam bang ke pamaita ni pan no budget ke aprang pen ave sitame non churunang ji sar Dr. Tudiram Ronghang ahin pen ke damtang nil tumla long bi chidu Karbi kelen han grand finale ke bang ru nil tum han nang chakang lo council budget lo lak ke nang bi kon ko lo nang bi kon lo aku pini bang wang tu lo pini lanin country truck lim Karbi Film Society amang ke thega hot aku lak gap nang pabat konstruksi lakin koi bang ke adin kan mang film Karbi Film Society Malin di Sophia fan lak po council pen ki pon ni la pen producer ke pon ko kopi film putha ka pos la so putha ka chak la bang ke jasemet ke la hello tum churunagi la bojaru city art to muka alami la ke ahimu ko sa duram ti sulo alangli ke semar ko mirbin ko la marjan laga ilitum dak state level la pen national level la pen international level and pen ana di manong ke nong dun la pen de la songbong pen niri international film festival kolkata long di long pen best actress ke long dun ke tum Karbi actress lo malin ti sofi la so joine si ini sarda ko dia mo ham bang ke lo la ni art junior ni bangke function dia ni bangke la film producer sar junior ti so la pen actress malin ti sofi kan mate la ko so ana ajoine si Nilip Havar Karbi Rong Asar Amaya Tumpen Ferangke Amai Kangnipon. Lakhain Korpo Nilip MSC constituency ke parlo Nilip Karbi Rong Asar Amaya Tum Ningkan Trok ke Chok Ahut Ferangke Amai Kangnipon. Mang somai Kangnipon Nangkok laki non kedobom kes ero pho atumaphan isi kachuning rimate isi kadabi abangke kes aro nang chethak bom ajo Karbi Rong Asar atumpen ningduk chepaklang lase Karbi Rong Asar pen kachuning ri abangke non prabjin pen kes atum anabangke aro isivet nangpo aro pua bangke abedet nangpo athe abangke aro isivet kali pulote Karbi arat aphan isi akisung ason nangdo kes lake isi Karbi arat amoy arbung pulo bonta non abang laki bangso aro nang kache thak jam ajo aja kong abedet tanglu lapen aman sitami abedet tanglu lapen aro ke ong pen ajo akimangta prek jam lase Karbi arata tum sitami ning kache thejia phan akisung nang do tanglu lasi kes ero pho phan nilip Karbi Rong Asar amai pen kachuning ri abangke non prabjin pen kes ero vet ke seng thekji aphan chuning ri pedupon Jongsi isi aro along dodunde pulote kese amunit pu hokpon pelo lapen amana peng pekpon thek thedet pu lapen isiwet aro seng se pulote akaprek asai se tame dengpon nang kok pu pusi ninje po Prangsi Karbi Anglong arat Karbi arat ana tumakan same kardom pipizir lo kardom asipini nilitum Nilip Havar Karbi Rong Asar main ingkan sek amai ti tapi manar ni labang so acatai pen nilitum aprangsi Karbi Anglong Council acari po akihai CM akihai CM atum doan lapen non makimi MP sar lapen MLA doan lapen aparta Karbi Anglong rat cari asong doan lapen hampang asong doan aphan lapen Karbi Anglong atok ano dua Karbi doan atmo panta nilitum nilip Karbi Rong Asar atum ben aning ke hang matangte Karbi Rong Asar mepen akar i aning ke hang alam the kachipek lang dia phansi pinya por ni tum press meet hang labang lase labang so press meet hoy pen nilitum Karbi Anglong rar phan matangte la non ke dobom KSA rokho asong atama phan nilitum kachuning rigang tung lapen isia dabi bang ke lahlo ningkan ko an penis tami ilitum arjulong lo aningkan wang lapusom si KSA tum aru nang chithak bom non pining an ilitum theklong prong lo KSA rokho an nang pleng tang lo kasi labang ke sinin duk me lam lo
Laposi no nilitum Karbi rong saram may pen matang ke kra atum akim mga bang kelalo prap jin pen la Karbi Anglong matang Karbi Anglong pen ak tan sutami Karbi pu atum ana bang ke Karbi Student Association KSE pu atum ana bang ke aro isi vet nang pu dang ta aru pu bang adera Karbi Student Association matang KSE pu bang ke isi nak nang pu sinalitum so that pen dabilo Athe bangke GSC atum isi vet kali pulutang ke itum karbiara atum akisum tu. Athe bangke ilitum kadogo beta chini lok GSC atum bangke karbi arat isi Karbi Anglong mana karbi arat amoyar bung lo kusitum chini dam. Bon setame nono bangke la bangso amoyar bung bangke akang duga son ceplang dan arunang cetak lo ajak kong nang bom lo. Lapen latum aman setame celong letang lo. Lapen aro nang cetak son si alang to makim mangga break jam lapo se tu ninga cethe dam dia phan samya akisung dolo ilitum Karbi akhai to makisung ahot Karbi Anglong akisung ahot ilitum alang itum phan ka chikida dangi ninga cethe dam nang dia long stame ilitum ninga cethe dam thai avi lapo son si nonang man tang lo lapo si pini nilitum nili phawar Karbi rong sar mai ni Ningkan sega may pi bangso arni bangso amen pen matas bangso katay long pen nilitum nilibhabar Karbi arong sar nitum chingrum petsi nilitum Karbi Anglong arat la pen kesi non ke dobom rokot mo kantano nilitum lang litum pan chuningri parpik lo prabjin pen nang litum kapre matha thera nang tum isi pet ke do thekja pan la pen Karbi Anglong GSA la iro vet kape man thekja pan nang to pan chuning di pan Kang thilangso alangson kedam kewang atowar pi angbong RCC bridge ka semar ponja phan road close ki bipon Dokmoka PWD Road Division ke parlopon Nomati constituency angkang along ke do denarong ahit hipen kang thilangso alangson kachep hothor atowar pi jangmi be lapen kaibong tiso arong along ke do thengpi adolong kahenoda kajok Dokmoka PWD Road Division ahen pen motor gari kacheleng pon pe deji aphan bangso atowar pi road close piponsi prabjen pen bangso thengpi adolong puthot RCC bridge ka semar ponji aphan chisik pontanglo Labangso RCC Bridge World Bank Funded ARRBP Scheme Pen Jangmi Be Lapen Kaibong Tiso Arong Anparta Kang Thilangso Alangson Kachep Hothor Atowarpi RCC Bridge Kasemar Ponjia Phanpura Sai Amon Dengpon Tanglo Lapen halapu kaibong kro lapen virwar ahawar kacheka pon along thengpi adolong sitami puthot RCC Bridge kasemar ponjia phan chisik pon lopusi pachini pon halapu kang thilangso alangson kijoi kelang abang phubang phi atum aphan denarong ahithi pen ri RV anathu mate on be arong lapen palam arong anathu kedam krong atowar pi anathu kedam kebang ponjia phan Dokmoka PWD Road Division J Golap kro lapen ari sangho rupsing be atum pen pachini pon Ola bangso Atwar mati NS36 Dengaw Bazar to Parukha Panjuri Road via Hajarong Pigao mati Dengaw Bazar to Pichilang Sula Bangso Atwar Angbong along Jangmi Be arong along Tengpia dolong Akehnu Chikloi Jonjoni dolo la Bangso Road plus kita me nil tum hal sortensi ki lo election of Frankpen lo MP election of Frankpen lo stame Labangso beriket bang kaita komat lo ni vlog dok pawarco gitu ni tum batai lo beriket keselam stami lapu ke vlog tidak nangji ate mani ke la beriket nang CBB lo tangte men dampen accident chance tu ate da thinki deking muka ni dolo asi non phongpen bang ke la beriket bang ke vlog tidak di fansi ka do handa tuning ri lo la pen la so bridge aputhak bang ke scheme ke already sanction elo la bang so World Bank funded Assam Resilient Rural Bridge Program pulas bang so scheme pensi RCC Bridge laso adolong selampo lasi tendar sitami cu 2 Mars MP election of Frank Polik ado with document sitami tendar kopi sitami dun kunna la son thot si hala kaibong pro bridge sitami sari Mars MP election of Frank hala sitami tendar Polik alo setelah hinia bridge sitami non
allotment process itu loh lah nini thom nil chini nanti nini thom allotment tipo allotment piece kontraktor wangkan kamu ceklempo asi rara tum aphan tuning ri kela poiglo non non amat apharman abangke kang chilang su kedam ji bang pu bang pi an phan tuning ri ji dan gaum bazar tu kang chilang su da isi mesen atwar do pu on biarong hu palam piarong penceng cenglok ho bichilang su ke ceklu kang chilang su an isi mesen atwar pokka isi mesen atwar do la se hal pupen bicheleng si kaddo kan tani ri tuning ri lo ola dolong selam lo bro tangte la bang so thongki dolong ma ge dismantle po akan la so dihu bang ke tum service ta mi da selam po uh, uh, bamboo footbridge doji dak auto bike anta celeng phonji school ke dam ke bang bazar ke dam ta celeng aki joy ke doji lasi kadu kabi arat phansta mi nili juning rilo non nini thom ning chipaning ding pen tum asap uci cepaduk po bosi ning thelo lasi kimi asai kelong di phantu tang ta asap uci cepaduk nang kokpo lasi aki jochi nili Karbi Anglong Autonomous Council a government pan ninga klong pen juru iji along tum kebor iya joine Assam government pan presar ki pi pen Assam government si labang so scheme deng la Assam Resilient Bridge Program pu so pensi ki pini ki chuna tek cha theglong lo la si hinia government pan ta ninga klong pen kurang tu ta